Kalangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Comunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa, minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta ayon, biya' da man hangkalanggung. Magtulung-tabang, magkasi-lasa, minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayon, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayon, biya' da man hangkalanggung. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, no? Lisag 10 na iban 38 minit ha maynaat ini, sung kamulanjal kamu isab. Yan na in program ta, Radyo Sin Kawman. Buenas, manga kabarangay. Buenos dias na todo. Aki na siyudad de Zamboanga na 98 barangays. Kayu pin nakikinig dito sa 1116 DXAS, your community radio. Yan isab kita. Oo, ha, amun laung niya pagtatambayan, iban, siyempre, isab, ini amun manga kalangan, labi na, no, in manga kalangan ta isab, manga kabarangay, no, atawa pa manga kabagayan ta, ini yaun, kuwan lang, kiyatan ku manga basic, no, atawa awn na kita manga latest, biya' yaun manga kalangan. Yadtu isab, kiyatan mu, kabarangay, no, yaun, atawa bagay, ini hambuuk ha manga na kiyaobserbahan, no, atawa na-observe ku isab pa katu'taniyu, no, mataud kita mabaya' hinangun. No, mabaya' kita, mataud mabaya' ta hinangun, pero yaun ini bukun isab alanganin, no, pero ini amun mataud ba, biya' laung ta mag-agad, no, nag-aagad atawa mataud in subay mu tuud kuwanun, ini asikasuhun. Pero minsan biya' yadtu, in kiyalingkat sadja, no, atawa in kiyarayaw sadja isab, ini mas okay in awn kita hihinang atawa awn isab laung ta biya' manga pagkakabisihan dayn sin wayruun, no, kaysa sa wala. Yun yung advantage naman, no, na maganda atawa malingkat ini laung niya, mas marayaw awn kaw hihinang, awn kaw pagkakabisihan, dayn sin amun wayruun, no? Kasi bang wayruun kaw pagkakabisihan atawa wayruun kaw hihinang, amu na yan na, yaun laung niya in awn time, makaiyan kita, di' ku na kaingatan bang unu in hinangun ku. Ha? Di' ku na kaingatan bang unu in hinangun ku, bukun yadtu wayruun hihinang, atawa bukun yadtu di' mu kaingatan. Sa' amun, way lang kaw tuud hihinang, no? Kasi bang awn kaw, bang mu tagnaan, ha? Ini, awn lang kaw hinangun. Siguru, yaun, biya' ba, no? Maluhay siya bissarahun, pero maluhay da isab, atawa manjari ta da isab hinangun. Oo, bukun lang sibu' isab siguru, no? Hindi man din pare-pareho talaga in pagkuwan ta bang biya' diin ta agarun atawa biya' diin ta hinangun. Pero, yaun amun laung niya, tagnaan mu lang, no? Tagnaan mu. Kaya tamu kabarangay, isab ba, bagay awn aku ini kakilahan, no? Iban bagay ku siya, yaun binin niya, no? Binin niya in amun hinang niya. Oo, amun in pag-opisina niya, ini bininan na niya, no? Hati niya yaun, nag-resign na siya, no? Minig na siya ha paghinangan niya. Kasi mayta', yaun, bukun mahunit in hinang, bukun da isab mababa' in gadji, sa' awn lang tuud siya, mabaya' pa, atawa mabaya' niya ini hinangun, no, dugaing in mabaya' niya hinangun. Iba yung gusto niyang gawin. So, pini' niya ha duwa, yaun ini, amun laung niya, biya' laung niya in, hawnu aku naghihinang, okay, giyagadjihan aku, no? Oo, okay in sweldo, okay in position sin hinang niya. Sa' ini bukun laung niya ini in kabayaan ku tuud hinangun. Dugaing kaagi. So, in kuwan niya, no? In hinang niya, minig siya, nag-resign siya, sulayan niya. Ha, iyagad niya in amun baya' niya ha bang unu in hinangun. Kaya tamu biya' yaun ka, bagay, no, pa manga nagdurungug isab, amun ini marayaw, successful in pagdagang-dagang niya, no, in tinda niya, in dagangan niya, successful. No? Bukun da isab malaggu' tuud laung niya in untung, no? Bukun da isab tuud malaggu' laung niya in magkausaha sa' mahinang ku laung niya unu in kabayaan ku hinangun. No? Kaya tamu hambuuk-hambuuk pakaniya-pakaniya katu' isab dirihilan tuud ingat, kapandayan, iban amun laung niya manga strategy. Ini ha manga bang unu in hinangun ta. Amu sadja, kaunahan kita, no, siyempre sin lisu'. Oo, amun nasasapawan agad ng ini pagduwa-ruwa, di ba? Oo, okay ba? Atawa mabaya' ku ba ini? Atawa kaya ku ba ini hinangun? No? Kaya mu subay mu tuud siya tagnaan, bat mu kaingatan. Di ba? Ha manga sila, no? Siguru, yari na in tiyatakaran mu sign atawa signal, no? Laung pa didtu, subay mu tagnaan, bat mu kaingatan. Di ba? Kailangan mo munang simulan para malaman, no? Para mu siya kaingatan, bang kaya mu ba hinangun atawa di', subay mu muna tagnaan. Subay mu magtuy ini sulayan. Kasi bang hat laung ta mangasubu, hat ini amun mainu-inu, no? Di' kita magtuy kaansiran, no? Hindi agad-agad na nasasagot yan. Pero kapag susubukan, no, or sinubukan, di ba? Amu yadtu in hambuuk isab ha makasambag sin pangasubu ta. O, kasi mayta', way kita dihilan, di ba? Hindi naman tayo binigyan ng idea na nasa, amu laung niya, yari na ha pikilan ta. Ayaw sadja isab in amun laung niya manga hinang, siyempre bukun marayaw. Unu-unu in manga hinang bukun marayaw, no? Di' ku na hambuuk-hambuukun, no? Iban, yaun, saktu na siguru isab in pagpatumtum kātu'niyu, no? Siyempre, ha yaun, dayng ha kabata' ta sampay pagkalaas ta, yaun, kaingatan ta. Di ba? Alam na natin, no, kung ano yung mga dapat at hindi dapat gawin. Oo, siguro, no, pwedeng ulit-ulitin, pero, di ba, di naman natin basta-basta yun nakakalimutan, no? Hindi man kita basta-basta kita ulbida. Kay porque everyday, no, todo dia, di ba? Adlaw-adlaw, ini kaingatan ta yan. Unu in hinang marayaw, iban unu in hinang mangi'. Oo. Amura kuman laung niya, di' ta mabaya' hatihun, atawa di' ta na siya mabaya' asipun. Hindi na lang natin papansinin, no? Kaya tamu bagay, no? Alam mo, minsan, yung gawang mabuti, gawang kabutihan, no? Yung paggawa mo ng mabuti at yung paggawa mo ng masama, minsan, parang nasa paligid mo lang yan, no? Biya' na yan sab siya amun, yan da duun ha, laung ta, yan da ha higad-higad, yan da ha daig mu, atawa yan da isab ha katilibutan, no, ha katilibut sin kita. Mayta', yaun, biya' sawpama lang, ikaw, atawa aku, no, duun ha, mismu ha guwa' sin bay mu, ini hibutang ta na, ha? Awn laung niya kangi' hose. Oo, awn laung niya mustak ini hose, ha, sin tubig. Oo, yaun da, no, yaun na ha alupan mu, ini kikita' mu, diyurungug mu in basag sin pressure, siguru manga duwang kapitu na. Oo, pero ini in pangasubu, unu in hinang mu? Ha? Siguru, awn ha daawa isab, ha, yaun ha daawa, ini makapagkuanan ta yan, di ba? Amun, pwede natin pag-usapan yung rason. Oo, kasi baka laung niya, no, arakala'. Baka kasi kapag inayos ko yan, tapos nakita ako ng may-ari, baka iisipin niya, ako yung nakasira. Correct da isab, no? Kasi tiyan bes, ansina kita. Kay, kuwan yamira kita, no? Uy, por eso gali, no hay kami agua, no? Mayta', hangkan na kami way tubig. Kasi ikaw pala yung nakabuslut. Wala man lang tanong. No? Ini, hangkan na nga laung pa sin awn na tu pangasubu. Ayaw ku laung niya maluman mangasubu, no? Di ba? Maganda rin kasi pag mag-open up, no? Or bang magtagna' laung ta, no? Bang kudu magbichara ha tau, malingkat da isab in tagnaan mu siya ha pangasubu. Mataud, ha? Mataud laung niya waktu, atawa mataud isab malingkat story in naawn, atawa in natalus, nagtagna' siya ha pangasubu. Kimaun na kaw, di ba? Minsan, no, amu in manga malingkat introduction ha supaya ini maawn in conversation. In conversation ini kabarangay, amu laung niya malingkat yadtu panagnaan ha supaya maukab in amun malingkat iban marayaw, ha, pag amun awn laung niya pag-istoryahan. Pangasubu. Ha? Kitaun mu, ha, aku mataud sa yan, ha manga ini pagkalabayan ta adlaw-adlaw. Ha? Ukabun mu in hambuuk parakala', ukabun mu in hambuuk laung niya situation, di ba? Gamit lang yung questioning, no? Question, in pangasubu. Bukun magtuy diretso kaw madtu pa, ha, yaun, conclusion, ha? Magtuy mu tukurun in tau. Yadtu nga, no? Hangkan na awn kaibanan, dugaing, di' na sila mabaya' manglamud-lamud, arakala' katunaan kita. Ha? Oo. Amu yadtu isab in hambuuk sometimes, no, minsan nagiging hindrance, amun mahinang babag, mayta' di' maawn atawa bukun malingkat in masambag atawa bukun malingkat in result, no, sin minsan nung isang situation. Yung bang marayaw laung niya, no, malingkat in intention, ha? Marayaw, malanu', masawa in maksud, in kamaksuran, sa' pasal sadja, way naukab in, amu laung niya, way naasubu, way muna nangasubu. Magtuy mu tiyukud, ha? Magtuy mu tiyambul. Oo, di ba? Laung nga yadtu, ini, yaun na ha unahan mu, mayta' di' mu mahinang, ha, amun tumabang atawa tabangun in tagdapu. Oo, kaya ta mu hambuuk da isab. Yari, ha, okay, mari muna kita pa ikaw atawa aku isab amu in tumabang. Para kaku' sadja, bang aku sadja isab, para aku di' katunaan. Oo. Siyempre, in muna-muna ku hinangun, amun ini in paghinang marayaw, bukun man siya kuwan, no? Hindi naman siya ganun talaga kahirap. Mas mahunit pa, mabug-at pa mari in buhatun mu in 5 kilo atawa 25 kilo karut sin bugas, no? Bang kaw bukun biyaksa. Kapag hindi ka naman sanay talaga na magbuhat, di ba? Medyo makananam kaw tuud laul atawa bug-at. Ha, di ba? Pero in paghinang marayaw, bukun biya' yadtu in bug-at niya, no? Yaun bang kikita' biya' yan, ha? Yaun awn ini kaput atawa basura, no? Atawa yadtu nga buslut, hose. Siguru malingkat mu tuud hinangun hambuuk initiative, no? Amun mangasubu. Oo, pangasubuhun mu in manga pangdaig. Di ba? Amu yadtu in hambuuk ha manga mag-ukab isab sin lawang. Bukun laung ta, bukun hat in lawang sin bay nila, sa' in lawang sin amun pangatayan ha supaya maawn in parsugpatan. Siyempre, magkakaroon kayo ng time na amu laung niya makapagkila-kila. Ha? Naukab yadtu ha simple sadja pangasubu. Kansiyu baha' in hose yaun na, amun, atawa hisiyu, manjari sadja mangasubu, no? Amun, di ba? Simple. Pero amun laung niya minsan, no, yung pinaka-simple, yun yung pinaka, amu yadtu in pinakamahunit. Ha? Awn manga waktu, unu in maluhay sana hinangun, sa' kahunitan tuud kita, no? Kahunitan kita. Amun di' ta mahinang, no? Minsan, inday bang mayta' biya' yadtu, sa' yaun ha baran ku, iban ha katan kita, no? Siyempre, bukun kita isab tuud expert talus. Yaun, awn tuud masa atawa awn tuud waktu, no? May mga panahon talaga na ano yung pinakasimpleng pwedeng gawin, yun yung hindi natin nagagawa, no? Or hindi talaga agad-agad. Amun laung niya manjari mu hinangun magtuy. Inday bang mayta', ha? Hangkan na isab, ha, yadtu in malingkat banda, no? Patumtum katu'taniyu ha adlaw ini, kabarangay. Yaun, in unu-unu katan, ayaw magtuy manukud, no? Ayaw magtuy tambulun in amun laung ta in lawang ha supaya maghati hin, malingkat in mangasubu. Di ba? Minsan in mangayu' tabang, awn time, yaun, di' mu kagunahan magtuy mamayta'. Malingkat, no? Awn kasi kaibanan mangasubu. Istoryahan ta kamu isab, yari, pila adlaw lang kiyasaksian ku isab ini, nangayu' siya tabang. Oo. Nangayu' siya tabang, ubus ini, di' niya kaingatan bang biyadiin niya baytaun. No, siguro bang awn manga nagdurungug duun na, kasi baka may nakikinig sa atin, no, na nag-iisip, "Paano ba ako makahingi ng tulong?" No, or paano ba, no? Kasi minsan, hindi mo kailangang sabihin, no? Minsan kailangan mo lang tanungin or magtanong. O, mangasubu. Kasi yaun, depende, saba', depende ha situation. Pero mas malingkat atawa mas marayaw, mataud pagpian, di ba? Mas maganda yung marami kang pagpipilian na pamamaraan. Oo, yaun, dayn sin amun hambuuk da. Oo. Yari isab ba, kalu hikaganap, no? Atawa makaganap isab ha kaibanan, pero siguru ha manga nagdurungug, di ba, bukun na kita isab awam, no? Hindi na ito bago, okay, no? Ha programa ta isab adlaw-adlaw, wayruun da man tuud isab bago. Ha, in bago ra tuud, kaya tamu unu, bago kita paigu', bago bati', ha? Siguru, o manga bago bati' duun yan. So, timplahi kita isab kahawa. Magsukul ta, ha, kay Kuya Pons, in co-pilot ta isab biya' yaun, iban sin kahawa niya, no? Nakalibre pa isab, ha? Magsukul. Kasi bang kita mamikahawa ha guwa', pila sin, kanu man pilak, kay man pilak, no? Pero kay Kuya Pons, libre lang. Oh, bagay mahugut. Thank you, ha, kay Kuya Pons. Oh, okay, ito. So, ini mangasubu. Ha? Mangasubu lang, no? Maraming paraan na pwede nating gawin. Okay? So, yari isab amun, sambat ku, ha, bukun aku expert, no? Bukun da isab ini laung ta amun 100% effective. Sa' kaya tamu, dirihilan kita amun pangitai, iban amun laung ta panghati para mausal ta adlaw-adlaw, no? Binibigyan tayo ng idea, no, paano natin maintindihan yung mga bagay-bagay, no? Kaya kailangan mong gamitin at kailangan mong subukan, no? Di mo malalaman kung hindi mo susubukan. Di mo kakitaan atawa di mo kaingatan bang mu di sulayan. So, ini, in story yadtu, mabaya' siya, no? Atawa nangangayu' siya pa ini tabang. Sa' di niya kaingatan bang biyadiin niya tagnaan. Ha? So, biyaytaan siya isab sin hambuuk ini bagay niya, laung niya, ini sulay sadja, mangasubu. No? Way malawa' bang kaw laung niya mangasubu. Asal sa yan bang kaw diretso mangayu' magtuy, baka di pa kita karihilan. Sa' bang kita ini mangasubu, kalu kita kaansiran. Ha? Oo. Kasi hambuuk ha addat kita, no? Kita tau, no, minsan yung ugali talaga natin is kapag alam natin, siyempre, no? Yaun, mayta' ku di' baytaun. Kasi sin tagapang-ingat aku to, kaingatan ku yan, kahatihan ku. Kasi para ma-confirm, ha? O, awn kasi waktu biya' yadtu, ha? Bang awn tau mangasubu kaymu, ini, amu yadtu in signal na unu in kiyahatihan mu atawa unu in kiyakahagad mu ini bunnal. Ha? O, kasi awn da isab, mayta' awn mangasubu. Hati niya awn nakaingat atawa awn nakadungug. So, laung, ini sulayan ta, no? So, the next time isab kabarangay, ha, yaun amun, yadtu malingkat hinangun. Ha? So, mangasubu. So, nangasubu siya, laung niya, biyadiin kita. Ha? O, biyadiin ba aku laung niya makakawa' ID? Ha? No, so, ini atawa biyadiin aku laung niya makakawa' card. Ha? Oo, biyadiin aku laung niya makakawa' ID. Di ba, minsan kasi kailangan mo lang magtanong. Oo, dugaing, kita mu, dugaing ini bang amun in baytaun mu, kumawa' aku ID. Oo, kumawa' aku ID. Okay, okay. Siyempre, in datung yadtu, kaingatan mu na bang unu in hinangun mu. Atawa kaingatan mu na bang unu in kagunahan, bat kaw makakawa' ID. Ha? So, nagbiyahe kaw, pagkalayu'-layu', ha? Siguru unu in pinakamalayu', Limpapa, hibutang ta, atawa Licomo, no? Ya, kabar el dituyu, no, pakilaya tu, ya abla. Parang dol sabi atu ko sa ase. So, sakayu ID. Oo, sakayu ID. So, biya' mangasubu kaymu, siyento requirements, awn kaw requirements, awn kaw manga kagunahan, biya' ini. Wayruun na. Bira lang, bira lang tu, no? Pabalikun da kaw. Kasi, di ba, way kaw requirements. Sa' bang in amun, pag-intro mu pa lang, no? Biyadiin aku kumawa', no? Pakilaya yo pwede saka, cosa yo necesita hacer para pwede saka ID. Di ba? So, ini way mu, di ba, way na kaw nagpahaba', no? Way na kaw ini kiyahunitan, no? Way na kiyahunitan in pikilan mu, no? Hindi na nahirapan yung isip mu, no? Way na kahunitan in pikilan mu, magtali pa, bang unu in hinangun. Mayta', biyayta' na kaymu. Okay, sir, ini in hinangun mu, ini in kawaun mu, ini in bini-bini. Ha? Yari sa ba, tabiya', no? Pero kita tau, mabaya' kita, ha? Ini kakitaan sin kaibanan na in kita taga panghati. Di ba? Oo, ayaw natin, no? Parang dol insulto baya' siya. Hakel parang sinti kita, dol nuway kita sabi, no? Amun parang, di ba, yung parang feeling mo, parang wala kang alam, medyo kuwan yun, challenging, no? Ha? Di' man, parang hindi pwede, no? Hindi pwede. Alam ku yan, sabi ku siya, no? Kaingatan ku yan. Ha? Iban, amu yadtu isab in mag-ukab sin pikilan ta, makapatumtum katu', na subay tuud kita awn hinangun, atawa subay kita awn anarun. Kasi mayta', na, ini di' manjari in way aku panghati. Ha? Hangkan awn isab dugaing tau kiyasubrahan. Tabiya' isab ba, pero kasubrahan, no, amun kaingatan mu na sadja katan. Iba din yun, no? Dugaing da isab yadtu. Ha? Ini, ha waktu laung niya, in ikaw tau, kaingatan mu na katan. Amu na laung niya yadtu in time, atawa amu yadtu in adlaw, na kulang in panghati. Oh, kulang in panghati. Kasi laung niya mayta', in tau taga panghati, di' yan, ha, humundung, atawa way yan laung niya halihan, mag-anad, no? Mag-anad. Kasi sigi-sigi mu subay anarun, ha? Subay awn exercise. Oo. Di' kaw yan mahinang expert kasi ini nakaminsan mu ra gi-practice. Ha? Subay yan amun daran-daran, no? Daran-daran mu piya-practice, daran-daran mu giyaganapan, iban daran-daran mu isab amun anarun, atawa iya, di ba? Ini, misan sa, kati taliun mu, misan unu, misan in amun laung niya expertise mu na, no? Kahit yung saan ka na magaling. Kapag hindi mo naman pinapractice, atawa di' mu isab hinangun, di' mu, amun laung niya hi-function, ini usalun, di' da. Ha? Kaingatan mu sadja biya' diin siya hinangun, sa' di' mu na kaingatan biya' diin hibalun. Oo, ha? Di' mu kaingatan unu in, kaingatan mu bang biya' diin siya hinangun, sa' di' mu kaingatan bang unu in unahun. Kasi nga, minsan, alam mo lang, alam mo paano gawin, or alam mo yan, di ba? Siya na itu idea, cosa se. Kasi nga, kiyapag-anaran mu. Oo, atawa kiyahatihan mu. Sa' pasal sin bukun mu adlaw-adlaw, atawa di' mu adlaw-adlaw paghinangun, di' mu na kaingatan bang unu in unahun. Biya' ba sawpama, ini aku, biya' aku tagna', no, mag-agad aku tagna' ha manga pangtungud ku, ini magparayaw, no, magdayaw sin manga panyap, sawpama, magdayaw cellphone. Tagna' yadtu, taga panghati, no, bukun sa maingat tuud, sa' taga panghati, kasi sampay aku naka ini usaha tagna', no, awn na manga customer, pa manga classmate ku, bagay ku, biyaan, na, kakilahan ku, ini magpakaparayaw isab sila, no, magpakadayaw isab aku, manga cellphone tagna', biya' manga laptop, no, kasi ini mag-agad aku, amun mag-agad aku, ubus mag-anad-anad isab aku, dumungug, mangita'-ngita', mag-observe, biyaan ha manga expert. Oo, kasi yaun, ha, didtu kita umingat, no, ha manga maiingat. Oo, umingat kaw ha manga maiingat. Oo, way kita nag-iingat-ingat sadja. So, yadtu in usaha tagna', no. Ini sa' pasal sin ini himundung, pasal sin amun laung ta na-busy. So, bihaun, bang mu aku asubuhun, ini kaingatan ku yan bang unu. O, sawpama, di' laung niya mabuhi' in cellphone ku. So, kaingatan ku bang yan unu in problema. No? Sa' bihaun, di' ku na kaingatan bang biya' diin atawa unu in unahun. Na-gets mu? No, na-gets mu yadtu ka bagay na, parang ganun ba, no? Kasi nga, since hininto mo na, hindi mo na sinanay yung sarili mo, or hindi ka na nagsanay, no? No, yadtu, ya ase kuwan, no? Man-function, kunel didtu yu akel skills o idea. Ara, sabi lang tu. Cosa se problema, no? Maingat kaw mag-diagnose, kaingatan mu bang unu in problema, sawpama di' mag-on. Na kangi' sa in battery. Ha? Kangi' in battery. So, in pangasubu bihaun, maingat kaw magganti' sin battery. Na pasal sin way na kaw nag-anad, way mu na tu hihinang, no? Na maytu kasi, hindi tu taas eh. Bihaun, ini, in situation, di' mu kaingatan bang unu in unahun, no? Di' mu kaingatan bang hawnu lawagun, unu in igun muna para makawa' mu atawa para ini maig mu in battery. Di ba? Parang biya' sapantun biya' yadtu bagay. Ha? Hangkan na nga, ini malingkat tuud in daran-daran mu siya anarun, no? Kailangan pina-practice mu yan. So, hambuuk isab didtu ini kabarangay, amu in laung niya mangasubu. Di ba? Mangasubu kita. So, balik kita didtu ha problema sin host, atawa amun problema kikita' mu. Awn da isab mahinang mu. Sa' nagduruwa-ruwa, no? Arakala' katunaan kita, kita in amun tagkahinangan. Oo, arakala' aku in pagkuanan laung niya, no? Aku in tunaan, aku in nakakangi'. So, ini, bang mu siya daran-daran hihinang, no? Amun kaingatan mu bang unu in unahun. Siyempre, in paghinang marayaw, piyag-aanaran da isab yan, no? Amu laung niya, subay mu siya ini daran-daran hinangun, iban iya daran-daran mu anarun in baran. Kasi mayta' bang mu siya iyaanad na in baran mu huminang marayaw, di ba, kaingatan mu. Biya' diin siya tagnaan. Iban kaingatan mu, unu in, amun laung niya, makatabang, iban amun makababag didtu ha hinang. Di ba? Ano yung, kung yung, di ba, sinasanay natin or pina-practice natin, no, el di aton kuwerpo, taas kita bueno, pirmi, no? Ay, anad ya kita, sabi ya kita, no? So, hindi ya malisud, awn da kita prinsipya, no? Hindi na mahirap saan ka magsisimula. Hangkan na nga, in patumtum nga katu'taniyu ha adlaw ini kabarangay, no? Ayaw, iwut laung niya, ayaw ku tuud, ini, ayaw sumuhun, no? Ayaw sumuhun, ayaw laulun, laung niya, amun laung niya, huminang marayaw. Di ba? Oo. Subay kita di', minsan pa, unu, ha, minsan unu waktu, minsan unu adlaw. Ha? Kahit anong araw, kahit anong panahon, no? Sabi nga, huwag na huwag kang mapapagod, no? Ayaw sumuhun in paghinang marayaw. Ha? Kasi mayta', marayaw yadtu. Bukun na, kabalikan ku, no, siguru pa manga nagdurungug. Bukun na kita awam. Ha? Di' na yan manjari mu tagnaan pa. No, hindi mo na kailangan pang simulan ng paisa-isa, no? Ano yung mga gawang mabuti. Amu na lang, laung nila, bang di' mu kaingatan, atawa way mu kiyahatihan, mangasubu. Di ba? Way malawa' didtu. Kasi ha time atawa ha waktu kita nangangasubu, maukab yadtu, no? Amun ini tantu katabangan, iban tantu kakitaan mu awn tuud, no? Ini matabang kita, no? Natutulungan tayo kasi nga ini piyangasubu ta, no? Nagtanong tayo, di ba? Biya' yadtu naman isab, ha? Minsan sa yan hisiyu expert in amun laung ta asubuhun mu, ha? Nagtagna' da isab yan sila ha pagpangasubu. Di ba? So, yadtu, ha, ini biya' sin amun situation yadtu bagay, na-story ku ini pasal mayta' yaun, siyempre, adlaw-adlaw, no? Ini minsan mari laung ta ha halungan natu' taniyu, no? Kahit siguro minsan sa ating komunidad, sa ating neighborhood, no? Sa ating mga kapaligiran, no? Minsan, nakikita natin na mayroon tayong pwedeng magawa, no? Atawa awn kita manjari mahinang para isab minsan masolusyonan in problema. Istoryahan ta kamu isab, bagay, no, kabarangay. Simpleng kwento lang. Ini, dii ha Zamboanga City, pero di' ku kaingatan biya' yaun, way na aku nakabalik. Siguro bang awn manga listener ta, no, yan duun ha, ini, Tulungatung, ha, na Barangay Kawit, Barangay Maasin. Oo, siyempre, shoutout isab below, no, ha manga kabagayan ta duun ha Barangay Maasin, no, siyempre, ha manga ini, barangay captain, no, pakatan. Pero kaingatan ku ha Barangay Kawit, iban Barangay Recodo. O, ayan, no, salam, good morning, buenos dias, no, ali na Barangay Recodo, duun sa ba, manga nagdurungug katu'taniyu ha Barangay Ayala. Yan, ini di' ku kalupahan kasi awn bakas ha hambuuk adlaw, awn kami, ini project hinang iban sin bagay ku, hambuuk siya photojournalist. Oo, hati niya amun manga pagkakitaan ta tagna' ha newspaper, manga patta' yan. O, biya' yan in hinang sin bagay ku. So, in amun kagunahan niya ini hi-cover ha di ha Zamboanga, amun manga basura, no, manga basura ha community atawa ha kawman. No, yari, di ta kasi kaingat-ingatan, no, amun hambuuk adlaw ini kapangasubuhan kita. So, ini, kiyatumtuman ku, pag nakalabay kami, kita' namu', awn manga bay ini ha daig, ubus awn da isab tambak sin basura, no? Yaun da tuud ha daig. So, limabay kami, ubus labay baid, nangasubu. Okay, siyempre, no? Di ba bang kita mag-intro, si tan intro kita, siya na kita kusa kere pregunta, no? Kusa el diaton kuan. Amu laung niya unang pambungad, di ba? Intro di aton. Kusa, unu, biya' tau kabun in kuan, in conversation. Mangasubu kita. Pwede pregunta, no? Manjari mangasubu. Ha, biya' yadtu, di ba? O, pwede magtanong. Di ba? O, sige, nagtatanong ka na, mangasubu na. Di ba? So, nangasubu kami, laung namu', manjari kami mangasubu, no? Pwede magtanong. Ini, in yari ba? No, kasi mag-ubus yadtu, ubus mangasubu, magpakila kaw isab, di ba? Magpakila kita muna, siyempre, para kaingatan sin tau bang hisiyu in nangangasubu. Oo, no, siguru na-gets, no, sa manga expert diyan. Tama ba? Correct ba yun? Kasi ha observation ku sadja isab, biya' malingkat yadtu, amun biya' di mu ukabun, ha? In, ha supaya maawn in connection atawa in parsugpatan, no? Di ba kasi magkakaroon kayo ng connection ngayon kasi in piyangasubuhan mu, no? Kasi yung kanino ka nagtanong, kilala ka na niya, no? Kakilahan na kaw niya. Pasal sin mayta', nagpakila kaw. No? Nangasubu, ubus, kakilahan, nagpakila na. So, laung namu', nangasubu kami, siyempre, ubus, ha, siyempre, barangay, tau duun in pangasubuhan mu. So, laung namu', nangasubu kami. Manjari mangasubu. Na, siyempre, unu yadtu? Oo, di ba? Kosakel. Yan man, ganyan, no? Way pa mari aku kita' atawa diyungug, no? Wala pa naman masyado. Ewan ku ha kaibanan, no? Pero way pa sa aku diyungug atawa kita' tau na hinang mu yadtu, atawa biya' yadtu in kuan mu, no? Manjari mangasubu, di'. Di ba? Pwede pregunta, hindi. Pwede magtanong, hindi, hindi pwede magtanong, di ba? Way pa isab. Oo, siguru, si Cheneman, bang awn man bihadtu, laung ta medyo mabug-at atawa malaggu' tuud in problema sin tau yan. No, di ba minsan ganun? Pero pag bang in tau isab intact, ha, si el un gente también condition, talilang, no, relax, relax. Oo, yung kumbaga, ini mahunit para kaniya, hindi siya tumabang. Kasi mayta', way ra man sab siya kuan, no? Way ra man sab siya, yaun amun laung ta hihinang pa. Yaun da sab siya laung ta naglimilingkud atawa nagtatagad, di ba? So, mahunit in tau atawa di' mabaya' in tau amun hipananam mu kaniya, way siya panghati, no? Awn yan. Kasi mayta', hambuuk pa hambuuk, pakaniya-pakaniya kātu'niyu, di' dihilan tuud kita panghati, ha? Yaun, bukun man 100%, no? Sa' awn tuud, no? In hambuuk pa hambuuk, bawat tao sa atin, meron talaga silang hambuuk, no? Isang bagay na 100% na naiintindihan talaga nila. Awn tuud, kātu'niyu, ha? Ha lawm sin ibu-ibuhan, manjari mu pangasubuhun hambuuk tau, awn yan hambuuk tuud. Minsan mu pa yan unuhun, bali-baliktarun, 100% kaingatan niya, iban kahatihan niya. Ha? Oo. Klase-klase yan. Pero, wayruun tau in way, in amu laung niya kulang in panghati. Oo. Katan kita kulang. Kulang, di ba? Lahat tayo kulang, kulang in panghati ta. No? Amun makayan sadja kita takapanghati, siguru ha lawm sin 10 category, no? Sa 10 category ng buhay natin, no? Categories. Siguru masabi mu lang na ikaw hipu-hipuan na sin panghati, pero di' lang. Sa loob ng 10 iyon, hambuuk da. Atawa, yan ta na duwa, atawa two. Pero in pitu, ha? Siguru, yari lang, no? Example ta, biya' diin ba? Oo, hibutang ta na aku, ha? Di ba? Yan ta, no? Example lang tu, ha? Halimbawa lang, ha? Amu, aku laung ta biya' yan, no? Expert aku ha amun kuwan lang. Makina. Oh, example lang, no? Makina. Okay, maingat aku ha makina. So, kapag bang aku asubuhun mu, no? Kapag aku tinanong mu tungkul sa topic natin tungkul sa makina, kahit anong klase pa yan, kaansiran ku. Walang mintis, no? In size, in manga haba sin manga siput, atawa, no? Yung mga specific, no? Yung mga detalles, no, yung mga details del mga kuwan del makina. Okay, expert gat yu si Ali. Sa', bang mu aku asubuhun na madtu pa pagkaun, way na. Di ba? Wala na. Lejos siya yu. O baka na, pregunta tu kumigu na mga brand del mga TV, no? Mga biyan, way na. Ha? Di' ku na yan kaingatan, no? Kumbaga, lejos siya yu, Ali. Malayu' na tuud aku duun, di' ku na kaingatan. Siguru, ikaw biya' yaun nagdurungug, no? Siguru, ini bang mu tumtumun, atawa tali-taliun biya' yaun. Ha? Hawnu kaw maingat? Amun ikaw mismu, pa baran mu, bukun mu pa, di' mu pa hisilawak, no? Hindi mo pa sasabihin, di mo na kailangang isabi pa ng malakasang salita, no? Amun ikaw sadja mismu siguru naglilingkud biya' yaun, sa' mu nagdurungug, nagkakahawa, atawa unu ka, no? Yaun. Manjari mu tumtumun, di ba? Pwede, manjari mu ba tumtumun, unu, hambuuk, hambuuk lang tuud, no? Hambuuk ha manga dii ha dunya na maiyan mu 100% kiyahatihan ku. Awn yan isab, no, misan hambuuk. Amun makaiyan kaw, no, kiyahatihan mu. Siguru aku bang ku balik-balikun, siguru in amun, in hambuuk ha manga kiyahatihan ku, story sin pamilya ku. Di ba? O, siguru, pa manga nagdurungug sa, mahunit, siyempre, pamilya mu yan, unu in story niyu, unu in manga kiyalabayan niyu. Amu yadtu in hambuuk ha kiyahatihan ku. So, misan awn tau sumuuk kāku', istoryahan niya aku sin unu klase in pamilya ku. Ha? Dungugun ku, lawagun ku ha bang unu in kiyahatihan ku pamilya ku, sa' di' ku siya manjari iyanun mas expert siya dayn kāku'. Kasi mayta', mas kiyahatihan ku. Di ba? So, biya' sapantun biya' yadtu kabarangay. Siguru ikaw, no? Siguru ha manga nagdarayaw manga makina. Oo. Bang aku sumuuk kaymu, istoryahan ta kaw sin manga makina, dumungug kaw. Sa' bang mu ini tali-taliun atawa papag-abayun mu kita duwa, makaiyan kaw tuud, mas expert aku dayn kan utu' mu bin ha makina. Kasi nga, kuwan ku yan, no? Yan in hinang ku, iban duun ku iyaanad in pikilan ku, ha? Di ba? Misan laung ta ha manga, ini, ha manga pagmastal, di ba? Ha manga lesson, di ba? Or saan man, no? Saan, awn kita hambuuk ha manga expertise. In mabaya' ku sadja hibayta', no, atawa hiparatung isab, biya' sin manga pila adlaw yaun piyag-istoryahan ta kabarangay, wayruun tau useless. Amu sadja, maiyan mu, ha, ini kulang in panghati, bang in tau di' na mangasubu. Misan ha classroom, ha school, di ba? Di' yan malawa'. Mas mataud in pangasubu, mas mataud laung in pangasubu niyu, mas mataud in kahatihan niyu. Kasi mayta', bang kamu di' mangasubu, na, maubus na in lesson ku, laung sin mastal, sa' yaun, pasal sin way kamu nangasubu, na way ku na, di ba? Way ku na kiyatumtuman, iban way ku na nabayta' katan. No, kasi minsan ganun yun eh. Ha? Hangkan na nga kabarangay yadtu sa ba, balik kita didtu ha, amun hinang marayaw, no? Bukun na kita yan awam duun. Amu sadja di' ta maingat, biya' diin hinangun. Na, biya' sawpama yadtu, di ba na, awn na, yadtu, basura, no? Nangasubu kami. Manjari mangasubu kasi nagsa-survey kami, ubus hinangun namu' ini news, no? Hinangun namu' ini story, hibutang namu' ha newspaper, hibutang namu' ini ha, amu laung ta, bang hawnu in tau, mabasa nila ini, ini story ini, mabasa nila bang hawnu ini lugar, hawnu barangay, mangasubu sadja kami. Kansiyu basura yaun. Di ba? Biya' yadtu in hinang namu', no? Biya' yadtu in hinang namu', nangasubu kami ha kuwan, ha tau ha barangay. Laung namu', kansiyu basura ini. Ubus, siyempre, gimuwa' in amun tau. No, nagsilabasan sila. Iyasaligan sila tuud na kuwan na manga kasa diila, no? Kasi, oo, sila isab, nainu-inu rin. O, korek ha? Kansu basura ini. So, laung namu' ini, di' niyu kaingatan kansu basura ini, di' laung niya. Na so bang di' niyu kaingatan kansu basura ini, hati niya, bukun kamu in magbubungit sin basura dii. Laung niya, biya' yadtu laung niya, sir. Ha? Atawa laung niya, biya' laung niya biya' yadtu. To, laung niya, biya' yadtu na in kuwan, in story. So, laung namu', okay ra kaniyu na in lungan niyu atawa in ha lupan sin bay niyu, kasi di ba, bukun na kita sa ba'gu ini, bukun sa kita awam, no? Bukun sa ba'gu in story ini. Kasi, di ba, yaun, unu-unu sakit in manjari makawa' ta pasal sadja duun ha basura, no? Kasi klase-klase, yan na duun katan. Di' ku na manjari, di' ku na mari isa-isahin pa, no? Di' ku na manjari hambuuk-hambuukun pa. Kaingatan ta, unu in yan duun ha basura. Oo. Although, laung pa nila may pera sa basura, sa' wayruun mga tau, wayruun tau mabaya', amun siguru ha lawm sin 10 tau, mari duwa ra in mabaya' umulin, kumaput basura. Pero in walu, di' yan. No? Way mu pa nga kikita', karungugan mu sadja in kabtangan yadtu, no? Basura. Uy. Ha? Chamba kaw makarungug basura, malanu'. Chamba. Kamaw mu hanya unu, basura, ay, lummi'. Malummi' yan. Di ba? So, yadtu, laung namu', okay ra kaniyu, malummi', taga basura, in ha lupan sin bay niyu. Katan ha pangasubu, kabarangay ha, pangasubu. Pero ha pangasubu yadtu isab, siyempre, karungugan namu' na unu in answer nila, no? Kahatihan namu' na, bang unu isab in ha pikilan nila. So, laung sin manga tau, siyempre, di'. Na unu in hinangun ta? Unu in hinangun niyu, sir, para ini mahundung na in problema sin basura? Kaingatan mu, ini, siyempre, way isab sila amun laung ta magtuy ha adlaw yadtu, naglanu' atawa nagmumus, way pa. Pag-ubus, pag duwa adlaw limabay, nagbalik kami. Limabay kami, no? Iban balikan namu' sila. Kita' namu', kaingatan mu kabarangay, unu in nag-happen na, amun problema ha basura. Sobra in lanu'. Siguru bang kamu nagdurungug isab, no? Siguru awn kita manga listener yan duun ha Barangay Kawit, no? Di' ku na sabbutun bang hawnu tungud. Pero, yaun, so, biya' unu, way pa aku nakabalik, sa' biya' pila bulan nakalabay aku, masi pa malanu', maintain na siya, malanu' na. So, hati niya, bukun sila in taghinangan, bukun sila in amun naghinang sin problema yadtu. Sa' sila in naglawag, sila in naghinang sin solusyon. Oo. Mayta', biya' diin yadtu nag-happen kabarangay, bukun ini pagkuwan na, bukun ini pagpasikat atawa pasalan namu', bukun. Oo. Ha time lang yadtu, siguru mataud na in nagkuwan, mataud na in naka-observe atawa nakapangasubu. Nag-timing sadja, hambuuk kami isab manga nakaganap, no? Kiyaganapan sadja in amun nangasubu, amun paglabay namu' isab. So sometimes, awn waktu kabarangay, in amun huminang kita marayaw, no? So, biya' sapantun sin yadtu, di ba? Na, piyag-asubu na in hambuuk pa hambuuk, biya' ana, bukun ikaw, bukun ini, bukun biya' yan, no? Amun laung ta, hirihil ta, no, in attention, atawa hibutang ta, kakitaan ta bang hawnu in manga problema. So, yadtu, yaun, problema sin hambuuk kuwan yadtu, ini bagay isab, awn buslut sin hose, yaun ha unahan sin bay niya. Sa' di' niya mabaya' hibalun, ayaw niya nga pakialaman, no? Kasi baka kunu' siya katunaan. Na unu in solusyon manjari niya hinangun, bihaun siguru, no, mangasubu siya ha manga daig bay niya. Oo. Ubus yadtu, bang kasi in maksud mu kasi huminang da isab, atawa tumabang da isab, di' kaw magduwa-ruwa, atawa di' kaw siguru maluman, ini amun mangasubu, iban kumawa' saksi'. Oo. Ha? Yaun, amun, di ba, awn makasaksi' na in ikaw, kaingatan mu sadja awn problema, ubus, pasal sin awn nasaksi' mu, duwa na kamu in makaingat sin problema yaun. Ha? So, bihaun, bang kakitaan sin amun tagdapu, unu in nag-happen ha hose niya, hangkan na siya mayta' nagkaproblema, malaggu' in biyayaran niya bulan ini, kiyakita' niya atawa kiyasayuhan niya sin ikaw in nagdayaw atawa yaun duun ha alupan mu, ubus kaingatan niya sin hibal mu atawa piyarayaw mu, Ubus awn nakasaksi', ikaw in nagdayaw, ha? Atawa ikaw mismu in kumawa' saksi'. Bukun na tuud pagpakita'-kita'. Oo. Pasal mayta' in maksud ta amun ma-solve in problema. Bukun para maghuminang, ha? Bukun para huminang problema pa. Oo, solusyunan in problema. So, in unu-unu katan, bang amun mabaya' mu tuud kasolusyunan kabarangay, siyempre pagtuyuan. Bakay, di ba pagtuyuan? Siguru pa manga nagdurungug, no, amun manga biyaksa. Di ba, yung mga sanay sa mga problem solving, siguro sa kanilang barangay. Oo, di ba? Siya na solusyun. Amu lang, el desisyon, no? Ha katan laung niya, no, sa lahat ng problema may solusyon. Ang tanong lang ngayon is yung desisyon, yes or no. Iso-solve ba natin ito o ansinaya lang? Sira-oho siya lang kita. Ha? No? Biya' tu ba? Ini, siyempre di'. Hangkan na nga kabarangay, yaun, in unu-unu katan, tagapanghati kita. Usalun ta, no? Gamitin lang, no? Gamitin natin kasi bang mu di' usalun, asal yan. Oo, di' magduruhun, iban di' magsung, ha? Di' laung niya, wayruun laung niya maawn, bang ta di' amun, ha? Ini usalun atawa di' ta hibalun. Oo. Ha? So, wayruun tau. Amu laung niya kulang in panghati. Labi na. Labi na ha panghati bang unu in marayaw, iban unu in mangi'. Oo, bukun kita awam, ha? Ini yari kabarangay bukun sa bininag, bukun da malaum atawa makuan in topic ta, no? Amun tiyu'-tiyu' sadja isab observation, iban patumtum, pahambuk-pahambuk, pakaniya-pakaniya. Magbalik in program ta Radyo Sin Kawman, dii ha 1116 DXAS, your community radio. Yari laung ta manga pila kalangan. Standby. DXAS 1116. Hangka adlaw ikaw na in dimihil kakuyagan, makumplit in adlaw sa luhay hara ikaw. In susa ku sin minikaw, in law matay ku himanggaw. Lasa ku kaymu bunnal bukun diyupang kaw. Kagunahan sin baran ku, sana di ha daig ku. In dayaw ku kaymu, sa bini mu. Ikaw ra in hinang liyasa, isa, isa. Aturun kita un bang unu in kiyaabutan. Ikaw in kalasahan ku, ikaw in kabuhi' ku. Tuhan in nakaingat sin lasa ku kaymu. Bang nag-aagad kita, in baran ku di' na masusa. Misan pa hisiyu umatud, di' na maminda. Bang kaw di' ha daig ku, sa luhay mu hibati aku. Misan unu ha balik kaw ra in liyasa ku. Sa kagunahan sin baran ku, sana di' ha daig ku. In dayaw ku kaymu, sa bini mu. Ikaw ra in hinang liyasa, isa, isa. Aturun kita Aturun kita unu bang unu in kiyaabutan. Ikaw in kalasahan ku, ikaw in kabuhi' ku. Tuwan in nakaingat. Maybaha' in magkasi-lasa, makakuyag iban makasusa. Bukun sa dusa sin kita duwa in nakapagbutas da. Di' man dusa in kasi-lasa ku. Way ku na niyat sin mabigay yadtu. Maas mu dayang kaku' maukaw, hangkan limayu' da kaw. Pagsabalan, bukun ta kaw suratan, aku ini miskin way gaus sin baran. Mayta' bang aku kaymu miyaya' sin wayruun hikapandil ku alta'. Luha' mata, mayta' mu ipagsarina. Way na mahinang kabayaan nila. Magsukul sadja ha paglasa mu sin manga waktu yadtu. Di' man dusa in kasi-lasa ku. Way ku na niyat sin mabigay yadtu. Maas mu dayang kaku' maukaw, hangkan limayu' da kaw. Pagsabalan, bukun ta kaw suratan, aku ini miskin way gaus mahinang. Puwersa Naval, ang inyong hukbong dagat sa kanlurang Mindanao. Programa natin 'to dahil pagsama-sama may pag-asa, pagtulong-tulong may pagsulong. Mapapakinggan tuwing Sabado alas 11 ng umaga, dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. Gam piyaguhitan sin radyo, marangag niyu ini 1116 DXAS, your community radio, Sapatu sin salam, 6:30 to 7, duma niyu ini si Kuya Eldrin. Magandang balita, mga kapwa ko PWD. Narito na ang programa para sa atin, May Kasama Ka. Ako si Kuya Carlo, makakasama mo tuwing Sabado, alas 8:30 ng umaga. May Kasama Ka. Mapapakinggan dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, no? Siyempre isab, oh, ini amun waktu sin yari, masi-masi kita naka-monitor ha program, ha? Yadtu isab, manga tuwan, manga dayang, in biya' manga pila ha manga ini, mabaya' ta sadja isab, no? Hilabay iban hipatumtum, no? Bukun awam. No? Bukun awam in kita katan. Siyempre, amun hambuuk yan ha manga basic laung niya, ha, amun hilutu', no? Amun daran-daran palutu' kātu'niyu in hinang marayaw. Kaya tamu bukun katan tau mabaya' yan hi-maintain. Kasi laung pa nila, biya' kita isab, biya' kuyun sapantun laung niya nag-business atawa nag-usaha, yaun imuntung laung niya, atawa diyagang bini mu in dagangan mu, 10 pilak, diyagang mu siya 10 pilak iban ini, atawa 11 pilak, di ba? So, 1 pilak da in untung mu. Awn aku istorya sa ba'gu aku mamaid, no? Atawa ba'gu kita isab ini amun manaw. Ini, awn hambuuk istorya, hambuuk kadday, nakapag-istorya sila iban sin tagdapu. Kaya tamu in kadday niya, awn na labi 20 tahun, no? Manga biya' na. Sampay pa adlaw ini, masi-masi pa nag-ooperate, no? In karinderya hi babu' yadtu atawa hi nanay yadtu. Hambuuk adlaw, nasubu siya, no? I-interview siya. Laung niya, in katan, kasi katan manga haraig niya, grabe, nagtaas in manga price. Oo, siyempre, mahalga' na in manga pamapa, no, in manga katan, in manga ingredients. Sampay in manga diyaragang na, in manga ista', in manga sayul, manga manuk, no. So, mahalga' na katan. So, iyasubu siya. Pasal mayta' yaun, bang sawpama in lamay tagna', 5 pilak. In ha manga pangdaig niya, ha manga iban niya, nagdaragang dugaing manga kadday, manga karinderya. Pagtaas sin manga price, timaas na isab in manga, no, in dagang nila. So, upama in 5 pilak sayul, nahinang 20 pilak. Oo, biya' yadtu in manga haraig niya. Oo, in siya, no, siguru pa manga nagdurungug, biya' yan taga kadday, no, karinderya, di ba, kamu in makakuan, makasaksi' isab, di ba, in pila in dagang niyu biya' yan sin kuan, sin lamay, sin sayul. Manga biya' yan in kuan niya, no? Manga biya' yan in presyuhan. Manga biya' yan in price niya. Ha? So, ini, iyasubu siya kasi kaya tamu pila, in ha kaibanan 20 pilak, no? In sayul hangka-order atawa 15. So, dayn ha 5 pilak, simakat pa 15, so 10 pilak in kuan, ha, in tiyaas. Oo. So siya, kaya tamu pila sin in dayn ha 5 pilak in dagang niya, nahinang siya 10 pilak. 10 pilak. So, yaun, ha, ha manga customer ini masi-masi in kuan niya, no? In manga suki. atawa in manga magkaun ha kadday niya, karinderya niya, masi-masi. Oo, meron pa rin ini amun magkaun didtu kaniya. Kasi nga, maluhay pa rin. Para kaya pa rin sin price sin manga tau. Ya, subay siya, mayta' laung niya biyadtu in dagang mu, mayta' biyadtu in price mu. Laung niya, ini, mabaya' aku adlaw-adlaw makapakaun ha tau. Di ba? Araw-araw na gusto ko magpakain sa tao. Amu sadja isab in mahunit, kulang in budget ku para pakaunun sila libre. So, bihaun, ini, bat sadja maagad in kabayaan ku, amun mabaya' ku tuud hinangun, in maksud ku amun makatabang ha tau. Magtabang-tiyabangi. Oo. Ha? Magtabang-tiyabangi kami. Minsan, siyempre, mahunit in kabuhianan, no? Mataas na in manga bibihun, mahunit na in amun laung niya mag-usaha. Sa' pasal sin amun masi kita mabaya' pa rin tumabang ha tau. Ha? Lumawag, no? Maghanap ng paraan, laung niya. Bang biyadiin, lumawag kita isab ini dan, atawa bang unu in manjari ta hinangun, ha supaya, ha, masi kita isab makausaha, iban masi kita makatabang pa tau. Kasi laung niya mayta', bang ku sawpama ini dagangun, pahalgaun, di' maubus. Ha, di' maubus na in manga diyaragang ku, so, unu, awn tendency magtambul aku. Sa', bang ku siya dagangun maluhay, maubus ini adlaw-adlaw, na siyempre, sikreto da isab sin manga nag-uusaha, minsan isab laung ta manga medyo mababa', maluhay in dagang, pero, ini, di' kita isab magpasad sin dagangan ta, di' makauntung, di ba? Yan yung realidad, no? Reality. Ha, mag-business kaw isab, siyempre, di' pa rin kaw amu laung niya malugi, makauntung pa rin kahit papaano. Sa' in kaniya laung niya, wayruun makapin. So, maubus yan katan. Ha? Naubus katan kasi mayta', maluhay in dagang, iban, ini nakatabang. Pasal mayta', kita' mu kabarangay, sambat ku 20 tahun na in kadday niya, in karinderya niya. In katan ha daig niya yadtu, manga tagna' nagkakarinderya da isab, tambul na biya' yaun. Siya ra kuman in ukab. Mayta' yadtu kasi, ha, maintain niya, in unu, in sambat pa, way siya siyumu, ha, way da isab siya liyaul, way siya himundung, himinang karayawan. Yan isab in manga maniyu'-tiyu' patumtum natu' taniyu dayang tuwan ha adlaw ini dii ha Radyo sin Kawman. Ay, tabayang-bayang ku, kita duwa nga. Aku isab mamaid na magsukul pakaniya-pakaniya kanila katan. Ha pila adlaw isab kitaniyu nakapagsama-sama, nakapag-program dii ha Radyo sin Kawman. Manga tuwan, manga dayang, aku hi Tungubin, in anak taymanghud pangtungud. Way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi'. Tuhan di' magpami'. Ayad-ayad sin baran, kamaya' kamudaran, mura-murahan isab, in amun pahala' anughara, duwaa namu' isab, katu'taniyu katantan, sasuku isab sin amun ukab in lawang nagdurungug ha program Radyo sin Kawman. Manga tuwan, manga dayang, kamaya' kamu magbalik, ayad-ayad sin baran, mahuli. Wassalam. Halambay tabayang-bayang ku, kita duwangan lasa maglaba. Amu ku hiklas min pangatayan, kalipatun na aku ha lam na. Amaid na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang iyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Landu' in susa ku dayang, sin in kita magbutas ra, daran ku na sadja pagpikilun. Sa' ku na sadja itangis in sakit ngananam, dum adlaw na sadja pagtumtumun. Dunguha dayang in kalangan kaymu. Kiyasulat dayng ha lawm sin atay ku. Bang dumatung na in waktu, kita duwa magbutas na, sambil hawnu in tubtuban sin janji' ta. Bang in kita maglayu' na, daran mu sadja tumtuma, kasi-lasa ku di' da agun mapinda. Tas ku na muna tumaykud, lumayu' na dayng kaymu, bang in sakit di' na karuhulan. Sa' ku na sadja pasaran, piyag-agaran, butawanan, andu' tuwan landu' kiyasigpitan. Wayruun makasibu' sin liyabayan ta karuwa, iban na sin lasa ta pagkasi. Magsukul tuud inda' ku, aku ini mamaid na, ayaw mu man aku kalupahi. Tumtuma dayang in pagkasi-lasa. Tiyubtuban sin kita duwa, bang dumatung na in waktu, kita duwa magbutas na, sambil hawnu in tubtuban sin janji' ta. Bang in kita maglayu' na, daran mu sadja tumtuma, kasi-lasa ku di' da agun mapinda. Bang dumatung na in waktu, kita duwa magbutas na, sambil hawnu in tubtuban sin janji' ta. Bang in kita maglayu' na, daran mu sadja tumtuma, kasi-lasa ku di' da agun mapinda. Dunguha dayang in kalangan kaymu. Kiyasulat dayng ha lawm sin atay ku. Bang dumatung na in waktu, kita duwa magbutas na, sambil hawnu in tubtuban sin janji' ta. Bang in kita maglayu' na, daran mu sadja tumtuma, kasi-lasa ku di' da agun mapinda. Bang dumatung na in waktu, kita duwa magbutas na, sambil hawnu in tubtuban sin janji' ta. Bang in kita maglayu' na, daran mu sadja tumtuma, kasi-lasa ku di' da agun mapinda. Kasi-lasa ku di' da agun. tiyaykuran. Di' kaw kalupahan, minsan ha kalayuan. Hula' kalasahan. Lugay ku wala' di, barang mu ayari. Ayaw mu pasari, magbalik da aku mari. Malayu' na aku kaymu, di' na kaw kakitaan. Magsandal parasahan, hula' kalasahan. Ayaw mu lupahan in janji' ku kaymu. Maabut da in waktu, magbalik da aku kaymu. Malayu' na aku kaymu, di' na kaw kakitaan. Magsandal parasahan, hula' kalasahan. Ayaw mu lupahan in janji' ku kaymu. Maabut da in waktu, magbalik da aku kaymu. Magbalik da aku kaymu. Kiyalupahan mu na baha' in tau bakas piyasakitan mu? Masi nagtumtum kaymu kakasi ku. Minsan daran pa kasakitan, masi na man limalasa, masi lasa kaymu. Way ra tuud napinda ha jantung ku. Minsan masakit na sampay pa hinapusan. Tantu ha sungun adlaw, kaku' ku masi ra kaw, malasa aku. sa kaymu. Way ra tuud napinda ha jantung ku. Minsan masakit na sampay pa hinapusan. Tantu ha sungun adlaw, kāku' ku masi ra kaw, malasa aku kaymu, tulus ikhlas ha atay ku, katan kabuhi' ku, hitugma' ku na kaymu. Lasaha ra isab aku, biya' da sin kabuhi' mu, bang mayan makuyag da in lawm sin atay mu, kakasi ku. Malasa aku kaymu, tulus ikhlas ha atay ku, katan kabuhi' ku, hitugma' ku na kaymu. Lasaha ra isab aku, biya' da sin kabuhi' mu, bang mayan makuyag da in lawm sin atay mu. Malasa aku kaymu, tulus ikhlas ha atay ku, katan kabuhi' ku, hitugma' ku na kaymu. Lasaha ra isab aku. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. This is your community radio, 1116 DXAS, communicating Christ in our world. Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin. Angay gayung pagadaygun ug pasalamatan natu' ang atung Ginoong Jesucristo tungud sa iyang kaayu nganhi kanatu'. Kanunay siyang nagapanalangin ug nagatagbu' sa atung manga gikinahanglan. Ug niini manga taknaa, anhiyan usab kita aron atung ipadayon ang pagtuon sa libro sa manga Buhat. Ug niini manga taknaa, anhiyan na kita sa kapitulo 8, bersikulo 1 ngadto sa 26. Apan sa dili pa, mainiton namung gipangumusta kamung tanan nganha manga pinanggang tigpaminawan ug amung manga kaigsunan diha ni Cristo. Kabaskug sa panglawas ug malinawng pagpuyu' kauban sa atung tibuuk pamilya sa pagpangalagad sa atung Manluluwas. Ug taliwala' man sa manga paglutus ug manga pagsulay, wala' gaid kita pasagdi sa atung mahigugmaung Dios. Ug sa atung pagtuon karon sa Buhat kapitulo 8, bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 26, makita' ta ang dakung paglutus ngadto sa simbahan, mao nga nagkatibulaag kini. Dayon atung mahisgutan pagsunud ang mahitungud sa pagkakabig sa Etiopihanung eunuko. Atu' kining pagkatun-an manga higala, ug hinaut masabtan ta kini pag-ayu sa katinnaw gayud. Ug kini idalit kanatu' ni Pastor Jerry Ayawan, dinhi lamang sa atung programang Ang Dan-ag nga Kamatuuran. Manga pinalanggang kahigalaan, kaigsunan, ug manga suking tigpaminawan, dalaygun ang Dios sa atung kinabuhi, hangtod niini manga taknaa nga kita makapadayon na usab sa pagtuon sa iyang manga pulung dinhi gihap